pastor ngaitenga goikirororo na bako yasoma Wakorinto ne akabere isano kibungo kiaye kibungo kiaye 20 nekemo mariko amacheno ni gagoteba iga nyasaye omokoreri orange oyo tamanyeti ebibe koba ebibe ase eng'encho yaito elio asare intwe tobe noboronge ase nyasaye. Amen. Igongo ne kifungo giko nyara kabaga gatogo semeria nga nyasaye oyo utarenge nebibe akanyara kabaga gokorwa nebibe egere intwe to nyara kabatoko ba abaronge ase nyasaye asare. In other words, ekere konyara tu anyarte kabatogo sira niga konyara kabaga go to reconcile onyara kabaga go to irania asare. To iso go summarize a lesson yega nkeringa omusaraba nigo kwa na kiregento. Ekiagera it is through the cross that we were reconciled. Gwetera so musaraba tukanyara kabato kubwata nigo amo na Kristo. So ewiki yega na kitoko nyara kabato kuligereria nga Paulo na kyago nyara kabaga kulikali ruberia gocha saba korosai igoro ya ogo kwa wa Kristo alia aso musaraba egere na andi tunyara kabato go itaberanwa ekiagera ntuwa bwate na gosemeri. Egente tangani ngelinga ebibe nigo biko nyara kababi go tuatana namo na nyasaye kolende bono wetera ase Kristo nyasaye niga konyara kabaga go tuitabirana ekiagera mu rweto mwana wa Yesu Kristo akanyara kabaga go kwalia aso musaraba. That's why ngotanga omusaraba nigo kwa na kiregento because through the cross we have been reconciled. Nagia ko gereke funge kianyare kabaga gotora kiunga oyo tabwate bibe actually Jesus didn't have sin. Yeah, sure. But he had to carry our sins. Akanyara kabaga go swalia so musaraba geranyara kabaga ko kwerende. So in other words omusaraba nigo ereke manyirire kenene kyobwanchani obwanya sai go jasto asitore. And normally when we talk of love actually go to drive back to John 3:16 naginya sai yanjetense go ikakamuru mwana oye omomoyi erinde momondo ndwensi ora mwigene tasira kolenda nyaro boguma bwaki bwakale nakale. So musaraba nigore ekiorokereri kia obwanjani ekiagera na kiko nyara kabaga gotorokereri ngaki nyasa ko nyara kabaga toa gagotuira tande yamanya gotoa the good news about the gospel. Actually the good news about Jesus na Yesu nero nyara kabaga gotoa ogosemeria kubogima bwa kanakale ayina to kiko nyara kabato kuligira se wikega ndo nyara kabato kuligira se Esabato ya lero to nyara kabato kuligira reconciled from the wicked works. Nga kitu anyarete kwa batoko sonsorua kuruase amangana ariamabe. Actually nkelinga enga kiyemo ntu anyarete kwa batoko ba separated gose we were alienated. That is the term ekonyara kwa bago to mwekaga kuruase nyasa asinyasa you koroki about separation lakini rende ebi baby kanyara kwa babi kokora mwanya bantu omo bisa which asinyasa kolende through that kerabono tuanyara kabato kobaigo will be looking at the symbols chiko nyara kabaji ko kole kurende. So egoli ya Kristo kobasa go sacrifice go sekutware kinwanso inkelinga tuens nyara ko atoko ba blameless before God ndor kana to na kemo ekiagara to chiko nyara kabato kumo iteberana. So three facts actually chiko nyara kabaji ko come up go etra gospel in Romans 5:6-10 yago. One of the fact nelinga we cannot save ourselves nduko nyara kobato weto lintude kabanyene kolende Kristo akanyara kobaga kago tukwera while we were helpless. In fact ya kabire wetra so kwegena wetra so kwangama nebatizo nigo to nyara kobato weitaberana ogo kwa Kristo uno wa oito so that we from there we are justified and we are not condemned. Ensemo yende ya gata to nelinga union with Christ produces a new life shaped with his power within us. In other words, now we have been united with him. And there is a condition. If we continue in the faith. If it is a statement like if you continue in the faith. God's eternal plan. Finally, the mystery of God revealed about the power of the gospel. Karibu oyo tuligeretia chinga kejiga ekarato sange lesson yiga sobwamo Pastor Samba.
Umulisia Joseph twali kwaretire introduction iyo so bwagare na gutwigurira ereseni yetu kuri arero omwanju muligereri no motegereri na montete gote inga ereseni na berengia na berengansu egotoretera mangana maya aya gotusegeta na gotukinia na kubwa mono no gotogo semeria na baada y'ubugima obugima mbaro abojigocha obuya ubugima bwa kare na kare no ubugima bobono onye kuganeti oboso goikari tangani okore into togoro nga reconciliation and the hope wetra so gusonsorana amono gosemeria ekiye gora twatebuanga kero soma bakorosai eya mibunga 20 mulikia gale otanga wetra asari nyasaye agacha kubwatania ebinto byonse amonere omonyene igonga nyasaye agacha elinda bwatania ebinto byonse amonere ebinto ebira sense na ebire igoro agakolire omorembe ase enye manyinga gakolire omorembe asa manyinga aitegeta ase omusaraba oye 26 ya magote baiga ibunge 25 na kama ya magote yanga obo bisibolia wa bisetwe korwa kale ase ebigori ebinge korende bono bwaorokiwe asa abachenu baye igonga reconciliation yekere gocha omonene ni gago tubwatani injera kiye ngari twakore bibe ye nyasaye akarwe Yesu Kristo asenge njogo tubwatani amonere kurwa ase bibe elinde tutwara gosemeria akiye kogera kanali gereretia ase bicheyo abokoro omonto orabu no monto oyo egento nkera holded koboko nende kya holded koboko we believe ngane bibilia ene bibilia bwatete holded koboko ande karo kumoligereri igarigerereti igoro amiameti and is in deep meditation igare yani no okogani kwa imegono monto kabwate tarigerereti iga igemineti nga connection ya na nyasaye igere ni deep encherende igakoriya reconciliation wetra sogo semeria ase meratinga wetra asiringani ligale nyasaye mbwatete na nyasaye oyo ndigereti go chigora is the one nerora nyare koba okonda na gon connect kiagro tulire iranga obo bisi boli bwa bisekanete obo bisi obu asiore asaba janu bae gota ni banto monzi morisio tuli aba janu gonga yo tulire tinayo totegerete no mo janu oli enari swali wenda ko egoli elinde ligo challenge na kiekega Paulo agototebinga elito bwatani igora monense goikama ngana ali are gokorekana igoro ose binto birito gorora bigokorekana igoro toibwatania monense ye elinde wetera asogocha kwitanga mona Kristo tomonyore Kristo anjira teyo egetabu kirikia Yohana 14 ibungo kia gatano kamo egotanga there is no way turamonyore nyasaye utatiga gwetera ase Kristo it is through Christ so is through Christ toma kumira na mona nyasaye gonga njira teyo oramonyore nyasaye onye turanja Kristo kiagira Kristo na rokubwata ni gweito amona nyasaye that's why akweta asomo sarama ngwasoma John 3:16 elitonarete nganga kinya saa yanjetense gwegakaru mwana wa mumaima elindo ne kwenzi rakora kyolege no mwana oyo ta gosira koranyoro wakale nakale gonga the moment kwege na Kristo kwa monyore nyasaye amina gongerese ni na berengia na berengansugo keretonya gendretigo introduction yena bonaga nindaranye kolerabu elinde nae ogendere ko ebolia nganki kelikwanyorete kurwa serese ni yiga kitwenda takwera biamo actually party ende gotoira ya totebi ngari reconciled from wicked works etuganyara ko tugosonsoro korwa ama ngana aria yobosiro aiga no ekonye Paulo akonyara kabago tuyinyoringa na maene ebibe ni go byanyalta ka bigo to separate korwa asinya lakini nyasaye himself he takes the initiative yokonyara ko bayo to reconcile from this condition agi inyora ngatali ndu twega to correct to go jack. And now this one takes us back to the Garden of Eden. Egere Adam akonyara kobaga gokore kwirende gagokora ebibe ni goto kuligere litwaro ebitamiro. But the fact was the good news is God comes. Na ando nyara kobaga kubolinga where are you? In other words the question is still again reto kerabona. Ayenga yure asokwegera kwao asiga kunechi. No nyalta kobago gotenna bro. Bono gaiga Adam ago ko nyansa gukuru getamiro ote wango maite no mukungu ewa gale kwangete no mukungu ligere ri ote wanga nengiti
engidi arabano ma tenja bwa Samuel start after all achievement ya Godric ya hikiranire because is ninya chienye gasi ya no gocha o destroy ya manogo no goita. So with him erabano nabaro jenga bono kenenge in any case staff what azago correct agotenene. So in Genesis 3 verse 9, so God comes asking Adam, where are you? Na hana wa maete nga na maene banyale ko ba koraki ba ko riri tunda riri anyalta ko baga ko baka ko bakani. So he comes seeking for them. So ekere tu anyale ko bato ko kurenta ko lebe actually Nyasaye iga ko nyara ko baga go to seek one by one. Na hande ga wate that perfect plan ko nyara ko baga ko koraki ga go to ikera because through this plan na giga ko gera ako nyara ko ba ga ko kurende nemiti ko nyara ko baga kubeku gatia into amana saita na satan so that each time he continues to reconcile bono korugaiga yamanya ko bagage ko kore injiri haba complicated in one way or another lakini bono the gospel was injiri igebwate kinsemo aragatatu kuna na tiega go bagingo kwana wetra aria somoja as introduction eri ensemen tangani li tangani ni gotu alenge totabwati ko konya konde once lakini goetera se ayo Krista kanyara ko baga ko asenginje bebia now to gatwaro ko seme we had wondered away lakini bono Kristo ochire okura asenginje bebia through reconciliation we have now hope actually that's how these topics now do what relate goetera se reconciliation bono to bwata ko semelia na ayo to ko yanyora ko ruwa saba Rumi isaro ikifugo kya gatano na rimo goika kianani in any case pastor go nya go yesubora na go ko yetubora na to ko yekwanda. The second point nelinga ekere to kunyara ko bato goitaberana ogo kwa wa Kristo ngin because nigo to goitaberana so kwegena bono nigo to kunyara ko bato kwangama na gwetera sinjire yo twanyara ko bato konyore bati ebatiso. And from there, now we are set free for condemnation. Avarumi isano ibingo bya isanemo muri kya goteba iga Biblia niga goteba nga amaene kero twarenge ekero totarenge ne chinguru ekerenga kiyegete Kristo agakwase ngencho y'abanyabibe. You see, we were helpless. Intu abwatengu. Lakini ekerenga kiyeika Kristo agakwa asengenyo y'abanyabibe. Ingi keko eraguko egera tunyara ko batoko bari reconciled and through reconciliation bono tuanyara ko batoko nyorogo ogosemeli. So what do we need to do? Litangana tutwaro kwegena egera tutwaro kwegena tunyara ko batoko repent our sins na egera tu repent our sins tunyara ko batoko nyore bati ebatiso egera tu nyore batiso bono igonga na tuanyara ko batoko ba recreated anew tukonyara ko batoko kina asinjire kabire. So ensema ya gatatu yanyara ko batebanga obugima bono to nyimnyara to ko batoko menya mbugoringa nigo to bugatirania mona Kristo na gweta nigo to konyara ko batoko ba reconciled bona amonere na giago in Galatians 2 verse 20 nero ngo bekera magana ya ase chinguru mono yanyara ko bagyo toro kinga nkiringeki ngwetra ase Kristo bono to bwata gose ogosemeli ekardu nyara ko bato gutwaro gosemeli asinjire kabiri abagaratia ibere ibunge 20 marika machono ni gagoteba igo na bambirwe amona Kristo bosobono talinje inde moyo kulende Kristo nigo ale moyo imasende nobogi minde na bobono na obogi minde na bobono ase omobere nigo inde na borobwo ase okumwegena omwana onyasaye oyo nyanjete na inde weruete omonyena ase ngencho yane. Amen. Igonga bono nigo tomenyete not because of our helpfulness was ego nyara goito but it is because of Christ. Intu abwata gosemelia asitore ntutwe kabanyene lakini rirende in Kristo okogera to gutwara ogosemelia gosase jire kabire. So bono inki tubwana to nyara ko bata gukora each and every day bunkelinga tunyara ko bato koira na back because we have wandered away asing jebibe then egera to nyara ko bato gukora kurende now we have to maintain. And that's why egotebanga if you continue in the faith. And the pastor nabanaga ni ukwandenga ni yibono gako. If we continue in faith. Kolende umulisha tutaragenda if we continue in faith. Yes. Kero kuligereria abo reconciled from the wicked works. Igonga enchirende go sonsorwa. Kurwa ase ogokoro kobe.
igonge igendo twanyore kurwa munkeringa nga gwetera asogokora gwitu bobe kurende nyasaye agakora umurobire bogoturucioro igonge ncherende nyasaye tarigenetio taganetio mwanju muriana no motagera litosire Yes. umurobire nyasaye no liga igonga from the beginning nyasaye reni gato tongete ataete tomenye kare na kare tomenye tole no morembe tomenye tole buya kurende kiagera engitia yasaria oyo Lucifer usaliri korugoro and he was this man was a very good man karange in heaven nyasaye na mweta mamuraka yogo tenera ama maraika onspi bono kere bride ya mosoa akaranga nenjera mbwana taka koruli inda muna nyasaye Igonga pride becomes before. exactly gonga pride gego so mondo therefore it begins there Yes. auno uko wewe chaka gonga kulende nyasaye sa uli moroberio tu enge tomenya ne mechando akieko gara bono agotobwatani agotosonzora na kurwase okorokobe abakorosayi eria yamo ibunge 20 na kemo ne 22 anjiro mulisi nsome totaragenda Yasome pastor yasome. bakorosayi yamo ibunge 20 na kemo emeronge na bire mulikia gotebanga na inu aguri tangani nigo mwarenge mwatane niro kurwase nyasaye mwarenge nobo bisa ase birengererio byaino asogokora kwaino okobe igonga gwetera asogokora gweito okobe togatananwa amona nyasaye actually this is what Isaiah says in Isaiah 59 verse 1 gotebanga gwetera ase ibebieito ebiagerire nyasaye obisiro bosigwa kurwa story Sure. igonga our sins ekagerega to separate kurwa ase nyasaye lakini gwetera ase reconciliation 22 yamagoteba iga korenda bono nyasaye obwatanire ababwatanirie inwe amonere igonga nyasaye bono tubwatanire intwe amonere omonye nase okorwa okomorwa kwa Yesu Kristo asenge njogo kwa igomana gwetera Kristo tukabwatanigwa amona nyasaye ukuna kwa gosemere gonga verse 1 igo chaka verse 21 igo chaka with bad news lakini 22 ya to good news gosemere gonga reconciliation ya koreta hope Sure. wetera ase twabeirwe bono twamakoirwa if we continue in faith. Actually, in the bottom line, we have to return daily to the cross. Exactly. Yani kirali tuko irana somo saraba because when you look at the cross, oko nyurobu ya weria Kristanya altako ba koraki agotokora. Wetera so koligire mo saraba, you find reconciliation. Na ando wetera so mo saraba, you find renewal and finally what wara gosemeli. Pastor, you can continue. Yeah. If we continue in faith, for again to gyoka omulikia bwe rese ni auto tebe. Elio elinde chi okokora gwitoko bokuya umwanju muri no motegereria oito Getembe TV na Getembe FM nkolinga wetera aso kumwege na Kristo ogosemeri twairwa asaba korosaye ya mibunge 23 muri na unaga niyo nyenso mere aba korosaye ya mo ibungo bi 23 egotebanga eyere omubere oye ogoikirania kwaye are ayo goikirania ebinto byons as a bonds tiganja gira 22 naenda akabeka ebinto byons inze amagoro aye akamubeka ahabe omutwe igoro yebinto byons ase kanisa and 23 ataba eyere omubere oye ogoikirania kwaye are oyo goikirania ebinto byons ase boss igonga true faith igomono yento kirankiringa togendera ase okwegena okwegena nkorokio kakera osomita okirikia beberania ikomina yameke bunge kama yotanga okwegena no koba no maen ishwa esamangana akageire igonga you are sure mata bono ndwanya koranya sae lakini to no maen ngana kolete na mweke bunge kama okwegena na ko okoba no maen ase amangana ayo ase meirie no nyane kene ekia rayo atari kororeka igonga no koba no maen you are sure ono lio to no maen ngana sae naro ikiagera ingo so mumo chaka no in the beginning God created heaven and earth. Yes. Nyuma akoliro botonge matuko atano ria gatano nali magatutunga. And we are products. And we recognize him. Igonga nyasaye no kwegena okolinga togendere amono kwegena. Na kiego gero moliki agototebinga wetera so kwegena oko. Paulo ni gakare gote Timothy. Nga wetera so kwegena
igo gogo kubwatania amo na Nyasaye in 1 Timothy 4:16 we agorikera Timothy agamote ng'ayo musae Timothy mate Timothy Paulo ni gakumwegeria mirimo yesobo koreri nakiegora agamote ng'agwetera aso kwigena na ukora anyare gukubwatania amo na Nyasaye elindo monene anyare gokorera mang'ana manene aso buma bwao gonga gwetera aso kwigena oko watu bwatania amo na Nyasaye nakiegora twate bunga bono let us continue in the faith togendera aso kwigena na keto togendeta aso kwigena oko aba bese libere bunga 20 ntwanye soma iyo egotogosemeria nga through faith we can achieve everything we need wetera so kwigena liona batokonya byonse bitu twagetomurisi kwigena you know abantu abange tutari konyori kiagera nturi kwigena yani to what the doubts muntu nabo gusaba gwate yanga nonye nasaba boli wikira nango karo ngero the moment wate banga lakini actually no what is called by message ndaga na nyagitari kwanyoro mundu rabarwarite wate yanga tigato sana ndo igageciria ari wate yanga lakini ino na mwarra boli mwarra na bojubugi igonga ebintu binge bigo fail asengecho but God is a God of miracles. Yeah, God is a God of miracles. Egentaga neti if we continue in the faith. Look at the story of this person we call this man gentleman we tokoroka Peter. Peter ngwe takale okora Yesu gutara samaje. Sure. Kurigelela otanga kinegento raisi. Ko be excited. Akabe excited kina wako kora. Agaswa liliaswa agachaka gutara. Liliachaka gutara akeba obonene wa Nyasaye. Pride agaswa gatanga even me I can walk. Pride yaswa Peter yo gachaka kulimera. Yakale kurangeli ngomonene nkonye ntoli ngukunde. Kuligire ngarakini are you seeing amepo to work? Yeah. Nani Yesu agare kumonyoringi okwigena gutanga ime yao waso yo bweroli. Ngegora wacha kulimera. Yonga let us continue in faith. Wetera so kwigena. Into byonse kunyare kana twire. Nabo kanya umuntu nara ali ototegererete mulisha. Mushiriki nara ali ototegererete. Ubwate challenges aso mwaka oyo. Uno uchagete January ena baonya kubulinga mo basta muna monya gukwana kurwa buno mulisho tuoli jama ene kuru mwaka oyo muno uchagete mutienyo rero ngukura turu mutienyo kabe ambine talikia ya mutienyo gatatu emechando na ete emechando bono omonene oyo bono monya goteba noali God is there and God is watching and is controlling all everything kiucha soma kwao kintaga nitukuru asole continue in faith. Continue in the faith. Yeah, sure. In other words, after the go to nyolinga ki salvation is not automatic. But it requires tunyara kwa batoko to that trust in Christ. Sure. Tunyara kwa batoko ba connected na Christ. So let us persist firmly to muligere ti Kristo to de kanyara kwa batoko ligere yanse mabona Peter kanyara kwa ligere yanse yanse mo ansa kwa correct once go sink. In other words, faith must be practiced daily. Yeah. Taikira li yadi ngombi. Again, don't get into talk about grounded in Christ actually, which means we have to build ourselves in the solidified foundation. That is Matthew 7 verse I think 17 to 24 there. Yeah, sure. Let us be wise builders and over fools be builders. And by so becoming wise builders, ni ongelinga tunyara kwa batoko ba to remain firmly in Christ, because to konyara kwa batoko ba firm in Christ, then amma fundisho yo bolimo ta konyara kwa baga otanyegeri basi kendo kyanyara kwa baga korusia abantu abange boguru aso kwegena na amma fundisho yo bolimo anyare kwa baga koraki kagocha lakini ekera tunyara ta kwa batoko ba firm in Christ liolia mafundisho yananyara kwa baga kore kwere, then we are ever steadfast and will not do what shift away. So idea ya ogo tole kankilinga tunyara kwa batoko tenene utambe tunyara kwa batoko ba abege na ritu ka siri tuko tunyara kwa batoko majora Kristo ekiagera nero kunyara kwa baga kubege nkora ya itinyara kwa baga ko yeko murigereria ere amo nere rituko. So what are we required to do? Tunyara kwa batoko agacha oboroso bwaito as Kristo bwe komonye as Kristo bwe komonye and for that reason now nyasao nyari kwa baga utwara 35 plan ngotwara ro musingi bu kare na karenga na kyo kolete nga kiole indeed na bamanyete nga mwanya bantu kunyara ari kwa baga koraki gako. And now this one Texas go just aba korosai yemo ekifungu kya 24 go ikebere na bita ekegera gwetera gaiga Paulo no akonyara kwa baga kurika go just aba korosai no nya actually ga kurika kiga kali miyegesi
So many times na bokonyara ko le inclined somewhere but let that one not shatter your dreams. Kenge nyara ko gutanga na chi korota kwa ekegera go samagania ekegera Paulo iga kunyara ko baga ko kori kwende ka kuri ka koraya iga kare in prison. And remember ekara in prison which means his movement is restricted. Lakini nkimutange titanyara ko baga gwikirania ko gani kwangu kwa Nyasaye. Na intue anda kenara go chanyara ko baga to it may not be physical imprisonment. Lakini amangana nara ko nyara ba isi ko nyara ko baga go cha yagera ko nyara ko baga go kurusia from the eternal plan. So many times na boko nyara suffering siajire many times kwa nyara binto bege tibiajire bianyara ko baga go shift away ko ruase ko gena kwa Nyasaye. But we need to trust God daily. Ekiagera oku erene muyeno ali tukaseri tuko na ande a plan yaye tilinga yan ni geror. When he realized that man is going to fall, actually he devised a plan that how can I save mwanyabando yoko nyara kabaga koraki igako. So suffering asing inja Kristo nigere part of the Christian calling. Because this one is presented in Jira Kristo yan empower nyara kabaga koraka. So many times you may undergo trials. Wama ya go a past. Bono njibuna ande past igana. Why should I go through these challenges? Yeah, sure. Actually, we were talking with one of the pastors yesterday. Why are these things? Like you know what? Ayagana rakunyara kabaga go to beka. Egatunyara kaba talk about farm in Christ because this Paulo manyana ni gakoli hardships. Una okomokole romane omonene. No go kino mane go manene. So even in prison. Nyasaye igakunyara kabaga gutumeka Paulo onyara kabaga kuri kamarube ayu akunyara kabaga senia ekanisa jinga kune chika chala. Why did not for those letters angabona ndubu atika semeriko konde. So emirimo ya Nyasaye nige kunyara kabaga korekana netoka nga issues injira confined. After all uniunga ntunyara kabato kabali gwe kata tuanyara kabato gosiri. God knew the plan from before, and for that reason this plan nige kunyara kabaga korokinga wokwa begiru in the apostleship minister to others. Tiga kutuar that information and you keep it to yourself. So what are we required to do? Tonyara kabato go trust Nyasaye, tonyara kabato kolega asi asokuya na kwae na and actually work towards his plan. No anyage korakananga terrekain, but it is there and it was ever from before. Pastor. God is internal plan. Gonga Nyasaye na watu muroveli. Sure. Gomno rabu michande yugwetera. Nyasaye na watu muroveli. Obogi mobu wetera boniga. Pakoga kwara bolinga nga kimono Nyasaye nga yale bona gatando chimuna ngo chandika. Nando ko na watu muroveli. No meroveli yae Biblia goto dainga igere mekerano. Jeremiah 29 verse 11. Sure. Gonga auto tevinga nga kinche ni manyete meroveli mbuate oja muri. Tali meroveli ya mabe. Kolende meroveli ya maya eyoko bago semelia. Sama tukaina uchigoje. Why should you worry? Kiagere michande yo wetera talinga Nyasaye garaire. God is there. By the tiamba tayo mwanchu murigele no mo tegera rio to rigele no to tegera te. Kelinga ase michande yore nero. God is with you. Egen to gyo Nyasaye akorete ase michande yo. Iga holde tite kubua. Sure. Igonga na vero lakini anye bugate sometimes ngorate yabantu mulisinga Nyasaye gatutarerete iga. Atuga tukeiga twakireze twachira. Igonga atutarerete inata word Satan gaguturwana. Oturwani segi entini. Lakini sa Nyasaye atugwatererete no nyise gi elige gocha terigotoiye lio sterigotogwa. Nakieko era Paulo agotanga God is internal brand. Igonga Kero soma ntua soma 20 abakorosa yeye amo ibunga 24 igegoteba iga bono amangana Paulo agotebanga bono nagokeire ugwechanda kwane indamo na korokwo ase ngenjo ya ino na enda ase umubere one ngoya ikirania nde alia aramet ase ogochanda kwa Kristo ase engencho yo mobere oyo engencho yae ekanisa igonga Paulo ni gawechanda ani gakogokero gocha igonga ogwechando ro motegere no murigere linkolinga Nyasaye
igara monae igonga ogosemeri gwitu nkoringa emiroberi Nyasaye nigere meikirano na Nyasaye ta kunyara ko bugotiga ngakere Nyasaye gutara monae 25 buma gotenga ninje na beire umusomba oyo Paulo goteba ngero beire umusomba gwe kanisa yaye ase oborendi obole na intwe na Nyasaye ase ngencho ya ino ase okobaranderia inwe lingana lya Nyasaye eligotoa ogosemeria unga Paulo ere niga guchandika niga guchandwa ase ngencho gotoa lingana ligale Nyasaye ligotoa ogosemeria unga nae lingana lyokunya koeu enda bano rero tiamba tebi keroro muntu Nyasaye that is the time you go through challenges sure ilikuwa moita bagachiorigere ryo muntu abatisiru ire itabira abatisiru arura maje imeiga ali matemo agochaka bono actually no ya Yesu karwetero na lia koiru bono gotemo igongo gotemo koria kigogojera to testify nga nekene gwakanire birete sure igonga gwetera agotemo koria Nyasaye ogokongia tewe ya kongeti Kristo yes igonga Kristo agakongwa lisitani akamotenga nerikire actually he was referring him to the Bible yes nerikire kerento nerikire it is written igonga naye kerogotemo rivanga nerikire igonga Nyasaye goika kurwanirire elindobwe igonga osemeri kwa Nyasaye niko kurwa kana igonga bono keto kwanda about the mystery of God is revealed igonga Nyasaye bono ngoikiraniare okuganigwa kwayo kuya ocha story kwa bisekanete bono kwa bisekanete abona ngani mulisi onsomero 26 na 27 akorosa yeyemo 26 27 26 27 it reads yeah 26 27 akorosa yeyu na chakire 25 chakire 25 injina bero musumba gwe kanisa yaye asoburendi obona etwe na Nyasaye ase ngenjo yaino ase okobaranderia inwe ringana lyonsi lya Nyasaye 26 obo bisiboria wa bisetwe korwa kare ase bigori ebinge obo bisie boria bwa bisetwe korwa kare ase ebigori ebinge korende bono bworokiwe ase abachenua baye 27 Nyasaye aganja kuorokia ase bare obo bisi boria bore obonene na obwobonda ase egati y'abantu bebisako obo bisi boria nabwo obo nga Kristo nigo are ime yainwe ayuo naro agosemeria kwobonene amen igonga 27 ya crown yes igonga God is now revealing that is the mystery igonga mbwa bisetwe yes lakini wono bwa bisio iribu noko bisio ruko nkolinga Kristo wono ni gare ime yaino enjere ndekeli Paulo bagarati ibere biunga merongevere actually Paulo anga tarinje omwamanyete wono Kristo le meare igonga bwa bisio ribu wono Kristo bworokire igonga nabo muntu narari uturigeretio soto tegererete ogotebanga basta no mulisi na umunya kwegeri kurwa buya sana lakini umanyete nakanyure yes kena ari kunyunga changa ngatiga ngabatiswa lakini umata abantu bakungamba ngananya gutiga bagatenga nkureta igana arasiba akieke muri kyagotebanga ngirikwa muita ba Kristo igo abisioretie wono Kristo akoroka asore aba nabo bagutigara kumayanga ngwa no genderete kobera lakini richu wenda koba tali njori mwamanyete bono Kristo rimeyana umubere mbwate no yo pastor samba no ni njori mwamanyete ninje lakini oyo rimeyana wono Kristo no nyam Paulo ekara gonjoka not men understood ngonyare ko bange mamine ka gonjoka lakini bono igagojoja kooroki and this is the Paul now tokonyara ko batugutwa timatu sukanyara wa yeke yoto tebinga salvation is personal salvation is personal tulikorigere yo mino no you don't have to mundu nara leo tenga asinana achie to mulisio ogonyara mundu agotebinga mate basta nabongwete mbatisu lakini wono wikanda achikubuli mugako zinanje yani mugaka mwana okay yokubatisu kiagera mate bono nero mutuwenga but egento umurikia taito tumanyenga salvation is personal kero kwero gocha somonene God reveals ayenye kwerule batisu I like a story naro yo mwana gete o taite ko batiswa abagori baye ko bari kumukani mwana oli tukelimo
ebatise kaba asigete riri pastor akunya kurandia goteba ng'uyu igwete abatisu otaetacha kubugimo obuyamo na Kristo ahetia kuri kende yonsi inchubuno lego mwana oyo akaenda akabatisu baibo libaye ko bachete konyora pali ng'obatisi that is it. bakore tigende igonga taligerere ndogenda kuri botinga nganjire gekora stokere twange motu ali atanga na anachire kya inya sawo kurange why should you ask you montonga ko ya dad you just go agenda kyagera ugotoleka nyasaye orifil wero kiria sole and this is now the hope ukuna kuko sameltori na kwanga kera tueruru kuchia so moneta agutotiga yo no mulisi. So in other words, wethera sobugima gwa Kristo no kubokibwa kwaye bono yanyare kabage koroki uboroge maiso marore iganga the mystery has been done what revealed ne mystery ye gosobo bisio boiga nigo bokonyara kababo koroki nga chinguru chia chokobori gwa Kristo kwa mwanya watu wethera samanyinga so in this case purpose ye yo eganyara kabage wekirananga now heaven has been united and had the true Christ. Boning and donkelinga ogotoreka ngoli limited. It is kwanyara kabago koruwa as a once. Nagia ko ranga kolende monto nduwa sio mwigende tanyara kabaga koraki ago sira koronda nya robo gimabwa wa kanakala. So a mystery and nelinga Christ anyara kabaga koba imeyaitu. Na Kristo ekarale imeyaitu ondobuwa sio nyara kabaga kumwigena through faith. Then niga konyara kawa gotwara igoro yogo semeria amano gochenga koria gokonyara kawa gogocha so gwetera soko ba united with Christ enkelinga bona ba Kristo we are able pastor to share the heaven realities igonga na botoko gokanga bona twanyara ka botoko kole kwirene so enjiri ngonyara ele ko bage gotuikirania egaratu nyara ka botoko ba abanyamwando une konyara ka bage goche senjira kabire in other words now God's plan moves ige konyara ka bage ko toreta unganga kitoko nyara kabatoko ba united to Christ. So once it was Eden, but now the gospel is being proclaimed openly. Ige kunyara kabage okole kweren. Bono what are we supposed to do? To nyara kabatoko goka ekiagera omoroberio bugotoleka onyare kabago korokiwa asebos. Na hande ngire ndongelinga to nyara kabatoko menya abuna abutono no gosembeli. And now this one takes us to the power of the otaragenda umulisia. Yes pastor. Akangana nkara kabeke abaibirania isana emebungo bitano ni kwaneta mangana abwa maya yogo togo semeria kero soma abaibirania isana emo ibungo bitano abaibirania isana nemo efungo bia ye bitano ebire bia gatara upa uragoteba ige konyara kabage goteba iga na koigwa obuya bwiringana ria Nyasaye amono gokora wechinguru wekero kiego chigocha igonga gwetera so koigwa dingara ria Nyasaye rire ne chinguru ndikunyare ko bari gokora asekero kiego chigocha igonga kere nyuma Yesu atara Nyasaye atara ira na sense koya barabaye egento twatebigwo omwancho muri no motageri nkiringa gwetera so koiguringa ne liga na riri gotori fire igonga we are talking about the mystery of God is revealed igonga Nyasaye nko visioriare ngo ikiraniare elinde kero monta mayenga wetera asiringana actually okomanya weito buna wa Kristo nigo toramanye gwetera lingana ria Nyasaye wetera asiringana there is no way oramanye gento ngiora nyore na acha kulia raisu mulisinga everything tokora sense no kira ase Biblia ne litotara irali bagali ogosoma amangana onsi pigari Biblia it is written in the Bible tena igetenga kieliri corona liri ya jete karago sabanto sana adenga zakanyanga corona no ere bukumi chingi ge chiri chia jete gasali ndaga no chiri kiregendo no yonga everything tokora sense no kira ase Biblia ne ria tutara irali bagali ito asogo soma maliko that's why okonyoranga baba nibo limo kereba achire go bago tongaina bwangu asenge njo akinduri gosoma kyare bukungo tenge chinga kicho moelio aba banibo bolimo mbesoki bagutangaza lingana ria Nyasaye bagosoma Biblia togosoma nero babugate bakurandi bagosaba kirito kana kibakorera kinya marigao tenga twirende mono gwetera asilingana ria Nyasaye na rirato konye na guturukiria na gutura ikitomwenta gutara igonga egento reresini gutwegerinkiringa gwetera asogosonzorana amana Nyasaye na Kristo Yesu twaegwo gosemeria kubugima bwa kare na kare
gongo onye gotaete gosogma bwakana na kare just believe in the word Sure. asilingana le nyasaye alira asogma bwakana na kare Ayegene nga gwetera siringana, then you are able to prosper. yeah mulisi bona wakwenda Bona ema yota chinguri chinchiri. the power of the gospel The power of the gospel. Agyerie kunyara kabagi gotuire na gucha sawa korose ayamo fast 29 no nyara kabatu kuingire ligago. If pastor you are there na batoko ya soma but then as I highlight nseme yiganga a message ya maene nelinga injiri ego toronga Kristo was crucified. yeah Na ande it's about the okoiboru o bomenyo bwaye no kubogi ukwa kwaye otherwise nyata boge tuwe kangandu bwatiki ndu bwati gosemeli. So in other words bono ogotoreka kwanyalira kabago koruwa kiroyo onde tayo nyalira kabaga ko bisu wetera so gotoreka. So the gospel now is posed to everyone. It's not meant for the Israelites or the whatever book. Igo kero asebo ebisa kubions. So inchiri nebwate kinsembo ibere eko nyara kabage gotoira enseme ntangani igeko nyara kabage gotoegeria nensemo yende ya nyara kabage ogokurira ogotoegeria digo gokonyara kabage gotobeka nga buna abakristo tonyara kabata ko build in the strong foundation in the doctrines of the church. Sure. Egera tunyara ko twara God practice tunyara ko bato ko ritu kaze ritu igonga na ritu nyara ko bato kwegerwa bodi to le sile to konga let us be grounded in the word. Let us be grounded in the doctrines of the church and let us practice it daily. Na warning gosoko kurira kwanyara ko bago goto beka muna believers go sabegeni ndo nyara ko bato koirwa na mafundisho yobolimo because there could be spiritual dangers chiko nyara ko bajigoja kana mafundisho yobolimo akalire achire and that is the essence of Satan. Actually na kieke Paul agote baba korosai yeyamo 28 now you can read it. Ige gote angere nere twararirie togokurera na kuorokereria kera umuntu ase obongaini bwonsi erinde tonyare korenta kera omonto omoikiranu imeya ase Kristo Yesu. Amina. Igonga nere tokorari bweka nobody else and nere togotangazira kro omonto so inde anyoro gosemeri egera anyoro gosemeri. So what are we supposed to do? We need to have Christian maturity. Yeah. To tuare ko bato tuaro go gikina wa Kristo egera twanyara ko bato gitwara gukina wa Kristo asinjire kabire yo and then buno mwana ko nyara ko bago kumoibora egera iboirwe na expect iri akoreki akine agure aikatenene anyara ko bakoreki gagotara. So spiritual growth nero ni go nyara ko bage koreta believers into completeness of Christ maturity. Eyo ko nyara ko bage gotwaranga nga kitoko nyara ko bato komanya iguru yogo chika kwa Nyasaye nga kitoko nyara ko bato ko nyara ko gotwara and this is the essence of the gospel. Chimbo cheto nyara ko bachi chiko ba modified egara nyara ko bachi ko boronge. So chiga chiko nyara ko bachi ko ba through obedience to ba igweri to ba bogwanja na nyara ko bato gotwara ko semelia amono boma ene. So enjiri nige ko nyara ko bage gokora egasi katie ito kera ya kode gasi katie ito egara nyara ko bage to bega to tware chimbo abunecha Nyasaye ego etera sagu then we can be now perfect in Christ. Sure. After all Kristo na nyata ka bagokora egasi ya so musaraba agatebanga it is finished. In other words a foundation ya nyara ka bagokora gekaya it is us now to follow enjire kabire. Now we also stand complete in him ekera to nyara ko bato kuebeka to kina asenjirere endonge. So what are we supposed to do, pastor? Tonyara ko bato ko bwaterera bokongu asekeria Nyasaye nyarete ko bagakoraki kagokora ekegera era manyetenga omoroberio gosega gerega omoroberio woko moboria mwanya bantu nyare ko bagakoraki kogoikerana. In other words to very reconciled and bwatoko ogosemeri. So egento tubwanta ko koranke ngatunyara ko bato kina wotambe ritu kase ritu rituko ekar tu anyara ko bato ko le kurende to kora boigo diolin to twar kende gira anyara ko bage kigoto tanga other than to nyara ko bato ko gendra asenjire kabireyo ne kera tu andre asenjire kabireyo liorio nabo eko nyara ko ba ge ko ba boronge. So no nya saburi ngonyara ko bage go to inyoria one or two things. That is 119 verse 96. Tunyara ko bato ko kore kunenta tinga na extended birangara bieito go just tole
na igata getenga kiro muntu ase nkoro yaito tunyara koba tokoba perfected in him. Once we are perfected in him, then we are able to do what? To grow. Lakini then we need to be careful. Igore ya warning it nanyara koba gingo koraki gigwan. What seems right as mwanya banto may lead us to the death. Na vera to ire gocha sama kweli. Proverbs 14 verse 12. Ebi nchinjira njire chikoreka na jire chindonga asingo asimwanya bantu. Lakini andake na bajigo nyara ka bajigo toira asama kweli. So we need to really be guided by the Spirit and be grounded in God's word. Ama fundisho yo bolimo ngonya arare ko bagago cha kwanya ranyare ko bagago to deviate korugago. Lakini dende kera to so balingana we are able to say it is written. Neri kire una Kristo bwe kanyare ga koraki ga barifa. Yes, pastor. Resenia na waya chiruya. The power of the gospel kitogokora. Igonga chinguru chienjiri. Chinguru chienjiri. Sometimes nabole bolinga a gospel niki. The gospel is the good news. Sure. Now the good news is the teachings of Jesus Christ and God's revelation. Gonga no mafundisho ya Yesu Kristo ama no overall. Wanya sai. That is the gospel. Ne gospel ye ne rego to chinguru actually na kiegora Paul agoteba Barumi. Let me just read the book of Romans. Yes. Mangana Paul agoteba Barumi amaya sana. Ayago toga semeli. I like this book Romans. Kerato some Romans ye igoteba iga. Romans ye amo anjeren some. Romans ye me igoteba iga kebungu kia 16. Mulisi kwa yekere ile. Romans ya mo ebungo bya 16 igagoteba iga Paulo mangana ali Paulo agotebanga Romans 1:16 ikaragoteba iga ge agotebanga naki tinkoyerorera enjiri obosoko sure ikiagera ero no kubwa kwa Nyasaye ogokorento gutulika asonde bwenzi oyo egenire ditangani asomo Yahudi na asomo Giriki boigo igonge enchiri ye Paulo agotenga ta ko yerobo soku aseki nigekore to gutulika asonde bwenzi oyo egenire igonge enchiri. The gospel is there to each and every one of us. Kero monto enchiri ya chira asengencho ya on tegerete ya on digerete na abantu bonsi epi na kiekogera yatebanga asoyo bwegenire uchagera asomo Yahudi no mogiriki boigo igonga teatana netinge enchiri ine yomogusi ne yomogera no igo yatebanga asunde bwenzi. That's why togotanga the power of the gospel na kieko era Bakolosai elia ya mibunge 25 na 3 na 25 na 25 na kianda igo yatebanga erenere tuararirie togokulera na kuorokereria kira omonto obongai ni bwonsi elinde tonyare korenta kira omonto omoikiranu imeya ase Kristo 29 ya maokore gotebanga ase ngincho yerio nje nigo ngokora emeremo no nigo ngokora emeremo na ogokora omoika ase chinguru chiae chinene igonga Nyasaye ogogera Paulo oyo agokora emeremo gwetera ase omoika n'echinguru chiae chinene echigokora emeremo imasende igonga. It is the power of the gospel chinguru echiga chienchiri na echigokera Paulo bona atine very strong agotangaza agotebanga you know Paulo kera onchogete igamanyete Nyasaye yo ngonjora sure igonga ndiri kwatoleka kwamanyora Kristo nayo manyano manyete kwanyora Kristo oyo muntu tayora goteneni mutangaza sure you can stand and otebanga maene pi njenaro ko bakwa Nyasaye omogo teba na amorore face to face atekere kura inyoro mogano womo sacho togo somo kuruku Yakobo Yakobo na umurumu abo Esau ya turezo brava bakora gogizara Gonga Yakobo oiriro mwando bwesau karanyoira ongainire ise no yo submit obekire engozi Elia Esau ari gotwarera oirwo mwando sure bono oyo gotama
gochisobo ande ngura ikara ranga abana ndiroko nyone yesenka kero umuntu nabwata abana anjete kwanyora umusacha nabwata abana gitu n'umuntu nabwata bono mune Esau iganjire na Isaka na Yakobo oyo niganjire na Rebeka bono kerago sere Esau Rebeka kunyora nero karakolete idea yote Yakobo atabe na ndoma tabangina mama tukudisai grama tukudisai always they are right Yakobo oyo gakogenda Keri akorete Esau kago ikora paneki kya moyole. Yes, it is a did for that. Lakini I like Yakobo kiagara, this man was very patient. But now what kuganya. Yeah, Roche oanchire rea omoiru. Kumbe thali yarata ndo tai wonye ko tai to ono ende ko ikogwa akifu anata 7 years. Plus ikaba 14 years. Sure. Musacho no monemereri olingi. Akaegu. Bono e point nata de koleta ne linga liriacha atangania abantu elinda banda barore Esau ngakiare bamoretera balinga talibobe igoba karo mubaraika gago kinani na Yakobo bakabogakia igo mwana na eragara kura kurigiriria ngora rare nagosire gose ora ridie mood osome mood egero manyanga kiagoje igo na Yakobo na kiago tumajiro otinga karaye na murigiriria Esau ngakiare bono lirio mumaraika bakinani na Yakobo bakabogakia akamotenga tingo gotiga bakagwansise ni naria komuringa kyokorokwa na Yakobo akamotenga bono tokorokwa Yakobo na nuro ku Israel asenga nje kwarwania na Nyasaye na mwanya wantu naria Yakobo akongiri udinzari Genesis 23 akotebanga na aruri okobo kwa Nyasaye na aruri Nyasaye face to face igonga naye na kinago tebinga liri kwatore kakwa mumera Nyasaye wacha Yakobo gimamonere tiakurigereria ensemo tiakurigereria yomino. You know esinya saa kurusiri ne kia koraire. Just be focused. That is the power of the gospel. Now you can stand yote vya bantu ngekene njira mororire Nyasaye. Karuara ikan kabere word. Nyasaye kankonya ntina kwangacha. I will serve God. Wikamo korere. Nkwa nubobe ngambu koreruga. I will serve God because this is the power of the gospel. Gonga Nyasaye oyo nigago togo semeli. Onaga ni umulisio nsomera Abaibirania 4:12 kera tugukura Abaibirania 4 ibungo bya 12 Abaibirania 4 ibungo bya 12 onaga ni onye nsomera 4:12 Hebrews 4:12 ego nyara kabage gosoma asenjire kabire yiga ngakiriringanaria Nyasaye nigorire moyo na endendire ne chinguru nigorire nobwoge kobwa omuyobirende ore nobwoge chinsemo ibere nigo likobeta ime ase watanana omoyo na omoika chinengo na emeseto na ende ndinyare kumanya ebirengererio na okugania bire ime asenkoro igonga lingana lya Nyasaye. It is the power of the gospel. Ni gori ibue to muyobirende iroli ni gori gosoa kiras igo penetrate kiras actually bakali yuko lianga igori goja inyoranga Paulo oyo gokwana mangana ayu ero liangete that is it lakini kereli amoyora igori amotoranete baka gaita bangi ekweli. Now that is the power of the gospel. Iganga umuntu rararia urashebi bamatuka mange talingo umuntu inigaro mube ninga kia taraika Nyasaye ko matenga bono rero na dinari wakonyora umuntu ikera mu mere Kristo igakurwa semo mu maete lindo chako bugima borobo ya amona Nyasaye Nyasaye umuraso bugima bwa bwenzi igonga kero ko umuntu arasare yakoranga kwa murande iribo ngorate yabantu nga ataikoigo ngata muntu narandi baka narosire bone sie ikere na atigire torosa litugolia elitaraika atendire ngorande crusade na ate yabantu nga kera tole crusade mo expect torande crusade yeto batisa abantu abo torarandi chi wiki bere ndo batisa crusade era je next onyora abantu bakwirwa babatiso that is it taliye yaba batisa ni eri yajete gonga imamba gendrete kwa yochi we ochi pako ikabone yakabere ya monyora tenga ndilionsi eri nyangu ne tabone erule igonga lingara li Nyasaye na bolire igoli gosoa igonya gogotorana a day by day itugoja selinde elinde goika ochora kurukuya umubwate Kristo kereko umubwate Kristo eline Nyasaye anyare kobogo kwa chinguru ono chiogoterena na kurandi enchiri igonga reconciliation and hope osonsorana akuokore togo semeli
And actually, if you are very reconciled, you don't need to keep quiet like that. Yeah. Neither can it even talk about majority in Christ. Tunyara kwa tu kinaimia Kristo. Enseme ntanga ninkelinga ekara tu nyara kwa tu korego. Tunyara kwa tu kinaso kwegena. Ekere kara tu nyara kwa tu kinaso kwegena, bono lioli will be grounded in the word. Na kekara Paulo ekara kunyara kwa kulikira ujasa ba Korinto akunyara kwa kuwanyulinga let the faith do what increase. That is how Korinto ya kabiri 10 ekifungo kya 10 na gatano na boy gongoli kirara ba Thessalonike ina sema ntanga ni tonyara kwa batu kina aso kwege ensema yende ya kabere tonyara kwa batu kina mo no manyi that you don't have to be quiet like that ukina mo no manyi na kekora Peter akunyara kwa batu won nga tonyara kwa batu grow in grace and knowledge of the Lord Savior Jesus Christ. So that is in 2 Peter 3 verse 18. Egara tu atuarire that knowledge now na bego nyara kabaga tokonya no nya Paulo ngo nyara ale kabaga tuach nga to nyara kaba to tara chinchira chire chindonge ya asomone ne and by so doing will increase in knowledge. Na injira ya gata to nyara kaba to kina amo no bwanchani ekiagara wethera sinjire kabire yo egara tu anyara kaba to kina se amo no bwanchani ege kaba buronge nga bono omonene anyara kabaga to increase obwanjani as into pastor to kunyara kabaga tebanga no mwanje te nyasaye onyenje naye ndora kora onya eno orio mino mwa kora tik imwanje ini. So let us obviously to nyara kabaga to gutwara this growth ekere to kunyara kabaga ko twara sinjire kabire. So buna begeni ntoga na ire to nyara kabaga to increase in the faith, to nyara kabaga to increase in knowledge, na boy go to nyara kabaga to increase in love, and by so doing abakonyara to meditate now obuya buriwa nyasaye anyalire ko baga to kodra, and by so doing again will be reconciled with God. Negara to very reconciled amuna nyasaye was to azuzora ni amuna nyasaye bono nigo to konyara ko bato gutwara go semeria ekiagera through that nyasaye nero bwe ko manyana konyara ko baga take the initiative yo konyara ko baga go to boria go sega go to boria, and by so doing ngwetira so bonjani ago to irani asahari. So let us also embrace these issues. Nga rituka siri tuko tutwara kugena siri asahari. Rituka siri tuko tutwara that knowledge of our God, our Lord. Then another day by day tonyara kaba to tutwara obuanjani into and these are the instruments we say we gonna be konyara kaba we got toreta as a reconciliation and hope. Kirato gukora manara iga se reseni ke kwa Friday. Sure. Manara mulizina ta ko ya onchura se ke usi. Linde onanya ligeria na ranga na bwate message ene na se jume. Mulikia otenga we have no righteousness of our own. Ndobwa ti borongo boito intutu ka banyene. With which to meet the claims of the law of God. But Christ has made a way of escape for us. If you give yourself to Him and accept Him as your Savior, then sinful as your life may have been gone away. For His sake, you are counted righteous. Christ's character stands in the place of your character, and you are accepted before God, just as if you had not sinned. Steps to Christ, page 62 and 63, and wait so we have nothing in ourselves of which to boast. We have no ground of our self-examining. Our only ground of hope is in righteousness of Christ, imputed to us, and indwelt by His Spirit, working in through us. The light is given me as being a gospel
inche na nyare koba yani that many will go out for us ya nyare koba ke betere nga abange banyara koba soka through the Spirit of God. Wetera ase omoika onyasaye. Igonga nkilinga wetera silinga ni ligali nyasaye na ligo tobeka chinguru andelia togo semelia na baada ebintu byonsi pito wetera sobugi mobo nyasaye otobalire koba abaikiranu una balito taengene ebire Sure. kera twa mwigendire pointe yango geti sana ngani gilitwa muita wa Kristo watu wenga abanyabibe now we are counted Righteous. now we are not like sinners yani ga everything and twa gosete igonga when you accept God tariko nyoranga nkwa beto munyabigo se nkwa lenge era bono tainyuretie ekyo igenta mate ngankiringa you have accepted him and wa chakro bogo ya amonere igonga mwancho murigene no mategereri tigango twerwe na kumwanja Kristo kera twa mwanjire Kristo ande twerure eli no monene anyare ko baga guturinda no nyime chande yo gwetera re miteri teri ko bori yoka the time is coming kera me chande ye ko era and you will enjoy this life wika omorio ochire bia mono amangana ta tonta tena tu inyorania nga ekamo ekera twa nyarire tu alenge abareu nyasaye akatara ko baga gutukwera no nya tu alenge abanyabibe sure nekera twarenga abanyabibe Kristo akanyara kabaga koreki gagukwa asengenjo yetu ekera indu twarenge enemies gosaba bisa ni gotunya sanya ate kobaga gotwirania gwetera ase ogokwa kwa Yesu Kristo. In other words, we have been reconciled by Christ. Ekera twanyara kobaga to reconciled by Christ. Now netoriri to next week is lesson ekonyara kabaga gototebinga complete in Christ. I think we can get you omo tegereri no yo toligereti asinga kejiga na anna botogo kwarigania asenjire kabirejo rero andake nabo turatebe nga our members was our supporters our listeners ntoro rueti bakario gwa kesimi lakini nabo turasobwamo masie weekend twakwandi wherever you are Mr. Mbaka kurwa nyango sugaria twakwandi magena omone naenda kuba Sesenia Obadia Kionga na bakwaniri asichinga kechiga. You are the big supporters of Getembe TV. Igonga let us have that hope that we are very reconciled na tu rogo semelia. Now next we are complete in Christ. Wekenga keyo omone tigawa Sesenia. Pastor Saba. God bless you. Ya tuegende tusabe. Omwanchwa tata Nyasaye biamone kiagera kwabira omwigenwa ase obogima bwitu nekene twararire okoboko kwao ase obogima obo kiagera gwatokorera manene aikero oyo maeguribaga na bakoeresa ase kwamurusirie nebire kwamukoreire monene twekanyire nse amagoro ao kiagera rituko ase erinde nigo torabanyabibe togotema gokora amaya kurinde twanyoranga nkiri tutaganiri gokora na kitogokora ase eng'encho oboreu na seitani airiri bagari nene riokuburukania ense kurinde omonene aye gwatoire ogosemeria ng'akere toracha asore tosonsorane monene ntonyora ogosemeria ng'a gwatoiboire boyia naende noto obogima bwa kare na kare twabere ebibe rino omonene otochene kitogende tokorandia enchiri eye embwa yeito eng'usa abange oja ase ogotoreka yamona ase eng'encho egetaseni kieito kia Getembe TV na Getembe FM nekio gegokonya korandia enchiri eye ase embeo abayetegererete nonye nkuru chinse chia isiko mona igo togosaba egetaseni eko geseseni abakori emeremo bonsi ase egetaseni eko monene barende ne chifamiri chiabo nakereke gasaine kururukiri ng'ana ria gwetera ase embeo erinde monto tacha gotamera ng'anche narandiretigwe sikuisiri ari bekirwe mpaka ase embeo bono tokonya abatwari igure tonchorere kurwa ase tore erinde omonto totame kurwa roro tocha ase ore tonyora gotoreka twenyoire oyo minto moraria gwe istaseni gito kia Getembe Geoffrey Onsarigo oyo taigwete buya ore mwanyagitari ari Krista Marian kagende totume kameria kwa mwanyagitari monene igo togosaba ng'a ramboro goboko kwao kiagera nayo mugweni orange tokorangeria the doctors they treat but you
kiwa manega tugusaba ng'a kerara agwene aira nase emirimo yaye erieta riao ndibaukane na kare Esabato ya rero ase turasasime kero yomo ing'ana rirarandigwe ase ense yonsi riretogosemeria naende ribe riiyia buna totanya kurigwa rinde buya bwauti abo toisane goikara nde Esabato ende kero turaumera na iga ase eng'encho eresen buya mono ekiagera kwa iguru gosaba gwitu rero notoseseni mea mabera Kristo oyo omogori ito. Amen. Amen. Thank you. See you next Sabbath.